Marintang-rintang ati Lik Pan. Tampan dangan yo. Ya, ya. Ai, bakato Abu Nasar ka Abu Nasir, apo kecek si Abu Nasar? Ambo sandiri, si apo kecek Abu Nasar tu ndak tahu ambo doh, Pan. Ari batambah Pan, malam juo ndak dirintang, panjang kok bana panjang jambatan Ulak Karang, ai nan karuah-karuah karak, ditimpo ujan dari ulu, ilianyo taruih ka muaro. Santiang bana Tampan baranang, tibo di aia tak bariak, tibo di buruang tak kunjuang tauik, dek bini Pan. Takuik juo den, Pan ai. Eh, lecet. Pakai terakhir tu, Maman. Ting. Ah, tu kopi sakali tu, Mang. Lecet ngomong. Saya itu, Cet, nggak takut sama bini. Bini saya itu, Cet, ya. Polisi. Perempuan. Iya, iya. Iya. Tapi dia itu suka nerima apa adanya. Iya. Kemarin kan dia kan minta duit. Saya kasih duit untuk belanja bisa untuk setahun. Dia terima aja. Bara Tampan lagi? 50 ribu. Untuk? Setahun. Namuah bini Tampan. Mau dia. Sampai kini tu bini Tampan jo Tampan juo. Iya kan, untuk setahun 50 ribu, Cet. 50 ribu untuk setahun? Iya, dibelikannya kalender. Kalender kan untuk setahun, Cet. Oh, untuk itu. Iya. Bukti yo hemat urang rumah Tampan. Ah, sudah, sudah, sudahlah. Lecet, orang rumah saya aja dibicarain. Berabab lah Lecet lagi. Ai, tinggi tabang karuak-karuak, tabang maninggi ka batang kuini. Oh, hei. Dibilang diak bacando si Bujang Lapuak, sampai kini tak babini den, Pan ai. Hai, asapkan dengan daun cubadak.